General abaire ainemu oburwaire obwa diabetes ninga shi ei turamanya nka shukaari kandi ainemu n'oburwaire obu turamanya nka hypertension ninga pressure omu rurimi orwa buriijo. Nkore Media niyo yonka ey'okushangaho ebirungi nk'ebyo. Nitwaki Nkore Media. Viira Nkore. Yaatemba munonga byamureetera okugira eki bareeta stroke. Stroke obubi bwayo ninga eki ndabaasa kweta severity kirarugiirira aha kicweka ky'omutwe eki yaateera ninga eki yaashiisha. Abamwe mureebera abaine stroke oshanga orubaju rumwe rufiire rw'omunwa, orubaju rumwe rw'omukono rufiire ninga okuguru kumwe kufiire ninga afiire emikono amaguru nigakora kwonka stroke ei General waitu yaatungire ekaba erengaine yaashiishikara ekicweka kyaife n'ekicweka ky'oruguru. Ekicweka ky'oruguru turamanya ngu nikyo kirimu omutima, nikyo kirimu ebihaha, kandi turamanya ngu otaine ebyo mpaho tokaagira ota? Abashaho baakora buri kyona ekyabaasikire, baamuta aha byoma. Nangwa ekindi eki naayebwa kugamba, puresha erazimbya omutima. So puresha yaazimbya omutima, hariho obwire yaatemba munonga obu gutabaasa kuteera gye shagama ngu ehike omu bwonko nainga omu bicweka ebindi. So nibyo bireetaga ki? Stroke. Shukaari eriita emisi. Nk'oku orikuba oine payipu y'amaizi, yaaguma neerabwaho amaizi akaguma harazaho omusheenyi, erahitsya obwire ebe clogged, naakukozesa ekyo kigambo, tinkamanya ekigambo ky'orunyankore nainga orukiga eki noobaasa kukozesa, ezibikire. So shukaari eratuma emizi emisi yaazibikira, pressure etuma omutima gwazimba, kwonka n'emisi nayo ereke kuba. Kutambura gye mbwenu ebe nk'oruku so akantu kakye karakuhenda. So General waitu ekintu nk'ekyo nikyo kyahikireho misi emwe eratwara eshagama omu bwonko yashishikara hagira ebicweka by'obwonko ebyafa. Ebyo bicweka mu rurimi rw'orushaho turabyeta biri mu base of the brain ninga the pontine areas. Ebyo bicweka nibyo birakontrolinga kwitsya, nibyo birakontrolinga na n'okuteera omutima. Kwonka ekitushaashire munonga, mu kugyezaho Nakasero yaakora byona byona, akaba yaayorekire signs z'oku z'okuimpuruvinga, z'okuba gye, nangwa baija baamwiha Nakasero. Hariho saviisi ezaabaire zireetengwa kwonka ziri aha UPDF National Referral Hospital Mbuya. So baamwiha Nakasero baamutwara nkahe? Mbuya. Embeera yaija yaaba kubi ahabw'ebicweka ebyo kushishikara ebirakontrolinga omutima n'ebihaha, akaba atakaabaasa kuba transported omu rugyendo ruraingwa. Ngu omu transport nka India ngu ninga nkahe akaba atakabaasa kuhikayo. So byona ebyaba byine kukorwa bikaba byine kukorwa omu bwire obwe bukye. Kwonka nkoku General yatugambiire kandi Mukama abarinde. General waitu Mukama amuhereze ekihuumuro kirungi. Lwaki tokutte muganda? at the church and the entire clergy, the bereaved family, and all the mourners in your various capacities, I greet you in the name of the Lord. I'm Lieutenant General Sam Okiding, the Deputy Chief of Defense Forces and the Inspector General. First and foremost, I would like to thank God for this day. This is a very difficult time to speak, but always we are liberated by His word. In the Bible, for us the Christians, there is this book of Ecclesiastes, chapter 3, verse 1. The versions differ, but the one I have reads as follows. Everything which happens in this world happens at the time God chooses. So here we have three key words. Everything. God did not say certain things. No, he said everything. Then time. And then finally, God's choice. We can cry during this kind of moment. We can weep. We can ask questions. Why? How? Why now? Why? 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 It shouldn't be for us. Those kind of questions normally come. But that is scripture explains better why we gather here. Before I read the report from the Chief of Defense Forces, I would like to mention about three things. Major General Francis Takirwa has been with us for the last 40 years. We grew together, we trained together, we fought together. We were in a cadet school together, Intake 01. If you are there, you can stand up and wave. Where are they? Yeah, those are the members. And the Takirwa used to give us at the time, especially when it came to map using. He was very fast in locating points. We grew up, we went to Nairobi together for contingent commanders course. Again, when I left South Africa National Defense College, he's the one who followed me. During operations, we used to joke, but there is one incident which you will remember, and those who were there, like Major General Mujeji, Gabas is there. A certain country in West Africa came and attacked our position. But in brief, I will not go into the details. Those people were properly punished. That is the word I can use for now. And when you go to their country and you mention Uganda, they develop some fever. Immediately you see someone starting shivering. It was Takirwa. With his, he was the commander of the 7th 1st Battalion. He's the one who did that. Then we joked around because Takirwa has been the hero we are burying has been a humble hero, humble, loving. But the most important thing we remember, he knew how to manage risks during battle. It was God-given. So one time we cracked a joke and we asked why. Then he told me, he told the group that no, it is because of my name. Now for me, a person who comes from Serere, I know some of you may even wonder where is Serere, but you can locate. Now I couldn't connect the meaning of Takirwa until he had to explain. Takirwa is someone who cannot be overtaken, who cannot be defeated, who is not easy to manipulate. So I said, yeah, that's a very good name, but mine also is around there. That's what I told him. He said, what's the meaning of Okiding? Okiding from that region simply means a person who is in the center of everything. If it is problems, it's there. If it is happiness, it's there. So that is how we're growing up in our journey, in our UPDF family. So until a few days ago when we got the message at 7:30, as I've told you, there were a lot of questions. There was too much asking. But finally, we got the answers. But the best answer was from the Bible, the scripture I've just read to you. Now I'm going to read the message from the Chief of Defense Forces. This is from the Office of the Chief of Defense Forces, Minister of Defense and Veteran Affairs Headquarters, P.O. Box, Mbuya, Kampala. It is addressed to the bereaved family of the late RO 06469, Major General Francis Takirwa. On behalf of the officers and men of the UPDF, fellow mourners, ladies and gentlemen, this is a condolence message. On behalf of the officers and militants of Uganda People's Defense Forces family, and on my own behalf, please accept our heartfelt condolences in this time of grief following the demise of our comrade, who is also your beloved son, Major General Francis Takirwa, which occurred on the 7th of February 2026. This occurred while on admission at UPDF National Referral Hospital Mbuya, and the cause of death is natural. The UPDF family therefore extends its sympathy and condolence to the family, relatives, friends of our departed general. Major General Francis Takirwa has been a natural leader. Exemplary performance, commitment, zeal, resilience, and him admiration not only from his seniors and peers, but also from his subordinates. He was a very calm, amicable general who approached his work with a high level of professionalism and integrity. He perfectly blended military discipline to public service. Major General Francis Takirwa leaves behind a legacy of sacrifice, professionalism, loyalty, and service to the nation. His passing is a sad moment for all of us who worked with him. The entire military fraternity, family, and the country. We shall indeed miss his wisdom, counsel, courage, and inspiration. Beyond his professional life, Major General Francis Takirwa inspired many, both with and without the military circles. He was a distinguished general officer who valued his work throughout his entire life. We therefore join you, the family, relatives, and friends, at this most difficult time to mourn the fallen comrade, whom we shall always remember. Military history. Major General Francis joined the Defense Forces on the 20th of July 1985, and later did also a cadet course in 1989 and commissioned to the rank of a second lieutenant. Over the years, Major General Francis Takirwa underwent various and rose through various courses and rose through the ranks, serving in various command and leadership positions in the Uganda People's Defense Forces. These are the courses that Major General Francis attended. Officer Cadet, 1989. Then very important person protection course, 1991. Junior Staff and Command, 1994. Company Commanders Course in Tanzania, 1998. Senior Command and Staff College, Nanjing, China, 2005. Tactical Operations Staff Course, Kenya, 2007. Peace Support Operation Course and County Commanders Course, Kenya again, Karen, 2010. And then National Defense College, that's a grade 1 course, as it's referred in the military. That was 2014 in the Republic of South Africa. Now we are going to go through the appointment, the offices he has held. He was aide-de-camp to Chief Medical Service, 1990. He was Operation Officer, Presidential Prosecuting Unit in 1994. He was Officer Commanding Presidential Protection Unit 1996 up to 2000, the year 2000. Operation Training Officer, 73rd Infantry Battalion into the year 2000. Commanding Officer, 3 Infantry Battalion, that was in 2003. Brigade Commander 501 in 2004. Division Operations Officer 5D 2005. And later I became a Brigade Commander 503 the same year in 2005. Brigade Commander 301 2007. Director Career Planning 2009 and Director Inspection 2010. Commandant Kaweweta joined Kaweweta in the same school, same year, 2010. He was Chief Administrative Officer. He was a Chief Administrative Officer, AMISOM, that's in Somalia, from 2011 to 2012. Then later he became a Chief of Operations, 2014. Then that's when he was elected and he joined the parliament as a member of parliament representing UPDF from 2016 to 2021. Joined staff, formal education, sports and culture 2019. Division Commander, second year, 2022. And later on, Deputy Commander Land Forces, 2022. You can see, but what is again interesting here, in 2022, I'm the one who handed over that office to him. What I was telling you, we have been growing together. Now, family matters, according to our records, the late Major General Francis Takirwa is survived by a widow, Mrs. Bridget Amza. Aumza. Don't worry about the pronunciation. But it's Aumuza and 5 children, as indicated below. Mugumya Benjamin, the son. Bahumbize Jonan, daughter. Then we have Florence Yamhaki, daughter. Then we have Laura Businge, daughter, and Francis Noe, son. His primary next of kin is Mrs. Sanyu, his sister, and his secondary next of kin is Mrs. Bridget Ahamuza, his wife. The family of the deceased comrade is entitled to survival benefits, the process of which will be explained to the beneficiaries after the burial ceremony. Uganda People's Defense Forces as an institution, in addition to footing all burial expenses, has contributed a sum of Uganda shillings 5 million to support the bereaved family. May Almighty God rest his soul in eternal peace. Muhoozi Kainerugaba, CGSC, US, ENSP, RSA, General Chief of Defense Forces, and Senior Presidential Advisor for Special Operations. I have been advised that the condolence we shall hand over to the bishop. We shall hand over to Bishop Johnson Twinomujuni, and that is the position the family has agreed. Secondly, Twesigye, where are you? Lieutenant Colonel Geza. Of Major General Francis, the intake mates have made a humble contribution of 6,670,000. Now, this condolence we are going to hand over Johnson. May God bless you. Thank you. UPDF fraternity twebembeirwe Deputy CDF na all officers n'abandi boona under the UPDF, abaami b'ediini ninga religious leaders bebembeirwe ba Bishop bitu from West Ankole and North Ankole, abaami ba gavumenti okuruga muri gavumenti y'ahagati n'ez'ahansi, abaami bagyenzi bitu security forces okuruga mu Uganda Police Force na Uganda Prisons, abantu ba family egi, abanyabuzaare, abataahi, abanyamukago na mwena abaija kutukwasa okuziika General witu. Nobiire ndabakura nti musiibire gye, kwonka ahabw'embeera ei turimu mazima tikikakora makuru munonga. Amaziina Lieutenant Dr. Elias Byamukama, ndi omushaho okuruga omu UPDF, kwonka ninkorera omu nkambi eya kabiri ahari Makenke. Ndi hanu okuha ripooti okuruga omu UPDF Medical Services aha bugwire bwa General witu owaturugireho. Nitwe nk'abashaho Abaingi ababaire baramukora batari hanu kwonka abakyabaija nanye wabaasa kubajwekyera twine okushasha munonga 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 okurugaho General waitu niwe otugyerizeho kihango kwonka naitwe nk'aba UPDF abakyari hansi ninga aba batandika abaire eri eky'okureeberaho ky'amaani munonga munonga so twafeerwa munonga. Munyikirize juba mbarabye omu bibaire nibigyenda omu maisho. Na General waitu. General abaire ainemu oburwaire obwa diabetes ninga shi ei turamanya nka shukaari kandi ainemu n'oburwaire obu turamanya nka hypertension ninga pressure omu rurimi orwa buriijo. Pressure na shukaari n'oburwaire butaboneire munonga burashiisha buri kicweka ky'omubiri, ensigo, omutima, obwongo. Yaayamara nabwo obwire kandi ari aha mubazi gw'oburwaire obu kwonka ekibi kyabwe munonga n'eky'okushiisha obwongo. Obwongo bw'omuntu nibwe burakontrolinga omubiri gwona. Nk'oku okuba oine amashanyarazi, oine meter box. So buri mashanyarazi goona agaraza omu kisiika, omu kishengye, omu kinaabiro, omu compound nimwo gakuruga. So ag'obwonko bwaitu nk'abantu garuga nkahe? Omu mutwe. Haza endwara ezo, pressure na shukaari birashiisha obwonko. General waitu akatungaho attack ari omuka yakora kusinga nangwa tikyamanywa juba kwonka baija bakimanya hawaho eshaaha zawaho mbwenu kwonka bamwirukanzya bamutwara omu irwariro bakamubanza bombo ninga General Military Hospital baareeba ngu neebaasa obuteemariirira baamwirukanza baamutwara Nakasero ahi bakoreire buri kimwe kwonka ari Nakasero bakashanga puresha ye ekaba yaatemba munonga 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 yaarenga mbwenu. Nkore Media niyo yonka ey'okushangaho ebirungi nk'ebyo. Twaki Nkore Media. Nkore.